Bueno, mis amigos, por aquí vamos con otro video más. Siempre pues grabándole ahí, esperando de que pues se lo agarre. Por allá tiro un atarrayazo, por allá se ve a lo lejos, miren. Ahí está. A ver si logra agarrar algo hoy. Creo que nada. Ahí vamos. Vamos, gente. Saluditos para todos. Esperando que se la estén pasando muy bien en su casita o en los lugares pues donde ustedes andan. Aquí estamos ya cerca de Marcelo. Allá tiro otro atarrayazo, gente. Miren cómo le hace ahí, ¿ves? Ya habrá agarrado, digo yo. A esperar a ver qué agarró. Se ve como un gran pescador. Grande el pescado, ¿no? Vamos a ir donde él. A ver qué son esos pescados. Sábalos son. ¿Cómo le hacía vos? ¿Cómo le hacía? Ah, qué grande. Son grandes, chelo. Tío, esos están grandes. Los va a dejar ir. Va a dejar ahí de chelo ahí. Ah, se fueron. Y esa, la quinoga. Chata. No, ese es muy chiquito. Que vaya a crecer más. Uy, mira, vos, ya casi lo agarraba el pájaro. Pero no aguantó con él. Ahí va el otro. Ya se fueron. Bueno, por lo menos ya agarró Marcelo pescados. Otro macabil. Pero es un grande, babo. Están bien grandes esos. Y lo dejó ir, mira. Que no lo llevamos. ¿Qué se hizo?
No, hombre, ya se fue, quizás. Ya se fue. Estaba grande, pesaba como una libra.